Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара далахәын Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Владимир Баутин. Иара иҳәеит, Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиара ус аҟны иџьабаа азы Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳаҭыртә лахәылас дшыҟаҵо, иара убасгьы адиплом шианашьо Аԥсны ақыҭанхамҩа аинститут адиректор, ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лиосик Аиба. Аԥсуа ҵарауаҩ инапаҿы иҭан адиплом. Ауаҩы иааԥсара абриаҟара ишьҭыхны пату анақәырҵо, иҟоумҵашагьы унарҟаҵоит. Уи акы. Аҩбатәи абри аколлектив, ҳарҭ аус еицызуа ҳазегьы, ари аӡәы имацара алшара акәым, ҳазегьы иҟаҳҵаз, абри Николаи Иванович Вавилов ихаан 1916 шықәса инаркны иналаганы иахьа уажәраанӡа имырӡкәа иааго, иааго, уи са сымацара сакәым, уи ҳа ҳаԥхьаҟа иҟаз аколлективқәа, уи аамышьҭахь иааиуа, ҳа ҳаамышьҭахь ицо, абри зегьы иахьатәи ахәшьара иарҭаз, са сгәы иаанагоит, даара ҿырԥш ӷәӷәоуп. Ари ҳа ҳаинститут амацара акәымкәа, агьырахьгьы абас ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа. Апрезидиум аилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит аҵарауаа аҿарацәа аԥсышәала иаԥҵоу рҭҵаарадырратә усумҭақәа Аԥсны Академиа есышықәсатәи апремиа ранашьара азҵаара. Актәи аусумҭа аԥырҵеит Аҳәԥҳаи Цәеиԥҳаи, арҭ русумҭа иахьӡуп «Абызшәа аныӡуа адунеи дакалԥсаауеит». Аҩбатәи аусумҭа афольклорҭҵаара иазкуп, иахьӡуп аусумҭа «Афольклортә текст аҩышьаԥҟара». Ари аусумҭа аԥырҵеит Ҳаџьымԥҳа Саидеи Барцыцԥҳа Наалеи. Анаҩстәи аусумҭа иара убас афольклорҭҵаара иазкуп, уи лҩит Ԥлиаԥҳа Мадона. Аусумҭа иахьӡуп «Аԥсуа нашанатә лакә «Афырхацәа. Нарцәытәи адунеи аҟнытә ахныҳәра иацхраауа амаҭәарқәа». Аԥшьбатәи аусумҭа Сақаниаԥҳа Риҵа иаԥылҵеит абызшәадырра ахырхарҭала, аусумҭа иахьӡуп «Аԥсуа бызшәаҿы ахьыӡҟа адхаларатә форма аҷыдарақәа». Аусумҭақәа зегьы-зегьы аексперттә комиссиа хаҭа-хаҭала ирзааҭгыланы анализ рыдҟарҵалеит. Анаҩсаны аексперттә комиссиа маӡала абжьыҭара еиҿыркааит. Убри маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны аԥыжәара ргеит ҩ-усумҭак. Аҳәԥҳаи Цәеиԥҳаи русумҭа иаиуит 49 балл, Ҳаџьымԥҳа Саидеи Барцыцԥҳа Наалеи русумҭа иаиуит 42 балл. Академикцәа имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны апремиа ранашьахеит Саида Ҳаџьымԥҳаи Наала Барцыцԥҳаи. Иааиуа амза анҵәамҭазы аҭҵаарадыррақәа рымш аҽны дара иранашьахоит 25 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Апрезидиум аилатәараҿы убасгьы аспирант Инал Џьапуа икандидаттә диссертациа атема аԥсахра иақәшаҳаҭхеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.